Bones prespeste, bienveníos a un nuevu capítulu d'Axugar y Pelayo. Entamamos. Nesta ocasión vamos falar del Club Calzada, equipu con sede na ciudá de Xixón que foi fundáu en 1924, pero en 1936, con motivu de la Guerra Civil Española, tuvo que cesar la so actividá, non volviendo a retomala hasta 1947. Y ye que nesa mesma temporada, 1947-1948, compitió na Segunda Rexonal Asturiana, consiguiendo l'ascensu a la Primera Rexonal como campeones. Dos temporaes dempués, temporada 1950-1951, ascienden de categoría, nesti casu a la Tercera División española. Durante 13 temporaes mantuvieron la categoría na Tercera División, consiguiendo disputar una fase d'ascensu a la Segunda División. Esta fase foi na temporada 1957-1958, ensin ésitu algunu. Na temporada 1963-1964 descienden de categoría a la Primera Rexonal d'Asturies, siendo al añu siguiente nuevamente el so ascensu a Tercera División. Tres años dempués, na temporada 1967-1968, desciende nuevamente a la Primera Rexonal d'Asturies. En 1969, dempués d'haber disputao una única temporada na Primera Rexonal d'Asturies, fusiónese col Pelayo Club de Fútbol pa facer l'actual Unión Deportiva Gijón Industrial. Hasta aquí un nuevu capítulu en Play Presta falando de fútbol asturianu. Vémonos na siguiente selmana. Ta llueu.